Si Ika tumben ya belum kelihatan. Iya nih, kalau kelamaan kayak gini, kemalaman ntar kita ngajinya. Udah yuk tinggalin aja lah. Ih, jangan, kasihan. Iya, jangan, kasihan. Tahu nggak? Di kampus sebelah ada cerita tahu. Cerita apaan? Itu apa sih, hantu yang menyerupai vampir. Katanya dia demen sama gadis kayak kita. Ih, masa sih? Kok serem banget deh? Iya, serem. Vampir? Vampir. Ya Allah, pasti gue ditinggalin nih. Mana jauh banget lagi rumahnya. Bohong kali. Ih bener, di kampung sebelah. Kita gimana dong nih berangkatnya? Mana gelap. Jadi agak... Yaudah ya. Sedep. Yaudah ya, nanti kemalaman. Yuk. Nggak nungguin Ika dulu nih? Nggak usah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maaf ya. Lama banget sih lu. Mana aja? Gue tadi ketemu cowok biasa. Ih, bukan biasa kalau mau ngaji gitu kan kita. Udah, kemalaman nih. Ya udah deh, yuk kita berangkat. Yuk. Kayaknya Pak Ustadz udah nungguin kita deh, Put. Iya. Lu udah ikro berapa, Put? Apaan? Gue ikro 5 aja belum naik-naik. Oh iya? Iya. Ikro 1 dong. Ikro 1 ya? Yang bener aja. Kalau gue udah tamat, emak gue mau bikin nasi kuning. Asik, makan-makan dong. Iya dong. Yes, berarti kita nggak usah bawa nasi besok. Oke. Nggak ngaji juga kita. Iya. Ay, Masya Allah, astagfirullahaladzim. Pada kemana nih anak murid gua? Jam segini belum pada datang. Mending pada ngajinya pada bener. Disuruh ngaji juga awang-awangan banget. Tahu begitu mah ya udahlah, gua turun pada ke kelas 1 lah. Pada susah banget. Kebanyakan makan petualang nangka kali ya. Lihat Dana, Pak Haji Asep udah standby ngeliatin kita. Oh iya. Jangan-jangan dia marah lagi gara-gara kita telat. Ah, udah biasa. Gue kan biasa telat. Udah yuk, cepetan, cepetan. Yuk, cepetan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Ustadz. Maaf telat, Pak Ustadz. Udah duduk lu pada. Masa Allah dari tadi lu gue tungguin juga. Daripada dari mana sih lo? Tadi habis ngegosip dulu, Pak. Susah banget. Emang gue ngurusin lu doang? Sampingan gue banyak. Kalau lu tahu mah. Nikahin para janda kalau lu tahu mah. Janda? Iya apa? Ya iyalah, itu sampingannya selain ngajarin lu juga. Yaudah lu pada hafalan dulu sekarang. Ayo dah kita mulai ngajinya. Membaca ta'ud. A'udzu billahi minasyaitonir. Tujuh keliling, Pak. Udah lama gue ngerembah di rumah. Gue bikin gaduh nih kampung. Alah. Takutin. Sadaqallahul azim. Ya udah lo, mulai besok mah ngaji pada bener ya. Iya, Pak Ustaz. Tepat waktu datang kemari. Iya, Pak Ustaz. Ya udah lo pulang dah. Berhubung udah malam. Pada baik-baik pulangnya ya. Emang apa Pak Ustaz? Sok ada setan. Ya, suka nakutin dah. Besok ini kita pakai baju kayak gimana? Gimana, Put? Apa ya? Kayak jubah sekalian ngajinya. Kalau gue tuh pakai yang agak seksi gitu loh, Put. Ya, oh ya seksi sih kan ngaji mah. Tahu, tadi main Pak Ustadz. Iya. Pusing. Bocah, perabotan noh, perabotan. Perabotan. Itu kenapa? Apa itu dia? Kira-kira lu ngeliat wadon. Lemah amat sih lu. Ngeliat paha ayam lu. Udah keteprokan channel ya perabotan. Waduh, iya, beri-beri. Iya, botol-botol amat ini. Ya. Neng, habis daripada mana? Pulang aja, Bang. Agak tetanterin ya. Gak usah, makasih. Makasih. Abang lu bisa baik, gue juga pengen pergi. Ih, situ oke. Ih, oke dong. Gue gak pengen balik. Sial banget lu. Bangun lihat perabotan begitu, udah jatuh aja lu. Iya, gimana kalau naik, Bang? Ikan gapi baru lewat itu. Waduh. Sial. Yalah tuh. Angka 4. Hah, angka 4. Boleh ngecak di mana? Kobak. Cak, tadi Pak Ustadz kenapa ya? Gak tahu tuh lagi PMS kali. Lu sih telat. Besok mah jangan telat lagi kali kita datangnya. Tapi kan gue udah biasa kayak gitu. Tenang. Gue nggak takut. Kita punya jurus. Kita keluarin ayo. Keluarin. Kita baca. Tunggu. Kita baca surat Al-Ikhlas gimana? Yuk. Bener ya. A'udzubillahi minasyaitonir. Tunggu, kok dia nggak takut ya? Tadi ada jurus kedua kan, Put? Coba Put, keluarin. Jurus kedua, Put. Jurus apa, Jurus Madang? Ayo, Put, buruan. Cepetan, Tunggu. 1, 2, lari! Mau kemana lo? Mau lewat. Gue garot lo. Nyangkut. Kemana tuh Adon? Bocah, lu pada ngeliat si Bonge? Ora. Tadi begini, Bang, saya ngeliat si Bonge lagi domelin bininya gara-gara tukang bang keliling nyamperin baik rumahnya. Gue gabar tuh bocah ya. Orang ngargain kita ini bocah. Iya, udah kayak orang ini baik, Bang. Orang Madang. Kebanyakan makan kerotok oleh dia. Bisa jadi. Oh, yaudah. Kacang asin rarampaian. Kacang asin. Kenapa lo kayak begitu? Ada yang lihat gua? Lu orang pembendi. Ayo. Bocot lo, biji doang lo gede. Robotan lo gedein, orang takut. Bang, Kenapa? Anak kita, Bang, udah seminggu belum pulang. Lah, biarin aja orang udah pada gede. Biarin aja. Potong begitu, Bang, saya khawatir. Tahu dewek si Jopi ceritanya mah. Kalau kata kita mah galau apa ya, orang muda mah. Ya ilah, bocah udah gede, emang biarin aja. Nanti juga dia balik sendiri. Gara-gara lu nih, segala ngidam demen be domba. Lah, timbul begitu kan dia. Be dombanya pernah, Bang. Ya, mau ngebikinin doang kan. Pokoknya mah, Bang, pokoknya abang kudu cari anak kita, kudu sampai ketemu. Ayo khawatir, Bang. Lapan dia tahu dewek lagi sedih banget ceritanya ditinggal kawin sama dedemenannya. Ini gua mau lanjut itu loh, ngidam be domba. Timbul dia, rambutnya gimbal, matanya belok, mulutnya monyong, ngacah lagi. Pusing gua kan. Itu mah gara-gara abang, Be. Diemnya sama joran bae dempang. Iseng-iseng, lu lagi itu, lagi merengkel, gua singkap. Bodo amat mau begitu rupanya sama anak abang. Pokoknya Bang, ayah mah nggak mau tahu. Pokoknya kudu ketemu itu si Jopi, Bang. Tenang aja, nanti kita nanya-nanya ke orang. Bang, kita udah nyampe sini, Bang. Itu orang ketemu juga. Udah, tenang aja, kita cari Be dulu. Lo kan dia kagak ketemu. Bang, ono banyak orang ronda, Bang. Coba Bang tanya. Ayo, kita tanya coba. Kali dia pada tahu, Bang. Iya. Bang, tanyain, Bang. Assalamualaikum, Tong. Waalaikumsalam. Dari mana ini, Be? Ya ilah, gua kata gua capek ini nyariin anak gua. Iya. Emang bagaimana rupanya, Be? Nah, kalau rupanya lu pasti tahu dah. Iya. Rambutnya rujuk. Rujuk. Matanya belok. Belok matanya. Mulutnya monyong. Ngacah melulu. Emang monyong, Bang? Lah yang mau citakan lo. Maju. Iya. Anak orang bukan itu, Be? Barangan lo, gua orang. Ganteng buat anak gua sebenarnya mah. Boleh gua iseng-iseng sama dia. Lah jadi. Sebetulnya kalau udah tahu jadi begitu mah, gua tikar kan masih kecil. Abang mendadak abang bang brojol kenya susah. Ya, Barangan. iya, lu gua makan bikin doang. Udah jangan pada ribut, atuh mendingan bikin lagi. Lu mah enak batang, gampang banget apa bikinnya ya. Pokoknya lu lihat orang tadi kata laki saya begitu perawakannya. Boleh kagak letak? Lihat ora. Baru tadi. Ya Allah. Wadon doang yang baru pulang ngaji. Lu ona mata lu wadon melihatnya. Wadon mulu lu mah. Tadi itu wadon. Jangan-jangan gua kagak bini gua juga lu demenin kali. Oh, kalah be. Bang, gimana bang kita bang? Lah dia juga dewek kan cakep kalau gua tinggal pergi gitu. Iya, malah bercanda bae. Hei bocah, bener lu orang lihat anak gua. Kagak toh, kagak. Gimana bang? Udah kalau begitu mah, Tong, gua permisi ya kalau emang lu kagak. Nanti lu kalau ngeliat tolong kasih tahu gua ya. Yuk, assalamualaikum. Salam. Tadi lu dikejar nggak, Ca? Di mana? Nggak tahu pokoknya. Tadi gua di sini sama dia di belakang. Serem banget. Bang, ayo udah capek banget bang, nyari si Jopi orang ketemu-temu bang. Malu, sabar aja. Kemana kita ya? Kan, ya gimana, kita kan udah usaha nyariin dia nggak pernah ketemu juga. Capek bang, begini mah tuh bocor ketemu-temu. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Ada apa lu namanya gitu? Ada itu. Gitu. Apa lu bocah? Di sono aja di situ. Itu ada. Vampir. Istighfar. Nyebut. Ada apa lu ini? Hah? Ada vampir. Ada vampir. Vampir. Vampir bang. Zaman sekarang masih ada vampir bang sih. Tadi di situ kita lihat. Kan ada vampir bang. Beneran. Nggak bohong. Bener lu harus salah lihat. Ica yang ditangkap tadi. Bagaimana ciri-cirinya? Ciri-cirinya bagaimana tuh Pokoknya vampir? rambutnya ngejabrik. Terus? Jabrik gitu. Terus bibirnya gini nih. Monyet. Mancung. Iya. Udah mah. Udah mau salah lagi itu mah. Anak kita kayaknya itu yang kita cariin nggak pernah ketemu ini. Ya, sekarang posisinya di mana adanya? Di mana? Berarti sana ayo. Iya. Di belah mana? Ayo, kita cari coba. Coba ayo bang kali be. Ayo coba nih, ayo nih. Ayo, bareng-bareng nih. Apa itu bocah? Lu ngapa ya? Ngapa lu? Woi, istighfar. Oh, no. Ada ano? Ada apa? Yang loncat-loncat? Apa? Pocong. Bukan. Pocong. Begitu tuh. Empir. Nah, iya itu vampir. Vampir. Duduk lu. Minum. Ini kopi siapa nih? Udah lu yuk. Steril lu. Steril. Serman mana mau kuntilanak? Serman lu. Lu mau parah, nge. Muka lu samain sama vampir, Met. Yang bener juga sih vampir. Iya, gua tahu. Iya itu di situ. Uyuh buseng. Darah. Mana giginya kayak biku begitu tuh. Iya lu di istighfar. Istighfar be dulu. Iya, pokoknya mah serem bener, Met, itu. Gue baru gua ngeliat mana itunya kayak ini lagi. Apa? Pak, ngap lu? Pak. Aduh. Buset, Sri. Itu apa? Serem bener ya? Busrek dah. Ada. Gitu doang nyari lo. Kemudian pada berani lo. Astagfirullahaladzim. Ada apa lu, Tong? Orang ketakutan gitu. Adono, Pak Ustadz. Istighfar dulu. Ada apa dulu jelaskan sama gua. Oh, no, di pos ronda ada ini, ada vampir. Serem benar. Yang benar. Ya, saya minta tolong gini sama Pak Ustadz dah. Iya kan Pak Ustadz mah bisa jampe-jampenya kan. Ya yuk. Ya kan lu juga tahu gua Ustadz di kampung sini. Ayo kalau begitu. Ayo Pak Ustadz yuk. Kalau begitu yuk samperin yuk. Jampe-jampe Ya udah, ntar gua nggak bikin gentayangan lagi tuh di kampung sini dia. Ayo. Ayo kita bareng-bareng Pak Ustadz. No, Pak Ustadz, no, tuh. Udah, lu diam. Mana? Itu. Udah keluar. Ya. Oh, ini jadi yang lu bilang tadi ini setannya. Iya, ini. Yang benar masyarakat ini. Iya. Udah capek-capek. Capek-capek, Pak Ustadz. Ludahin kayak Pak Ustadz. Ludahin setan beginian aja lu takut lu. Itu kan lu kayak gak. Lu bawa masuk kantan. Masa Allah, budak nggak mempan ini bagaimana ini? Ciduhin. Cudahin. Dah. Kali be cudah Ustadz mah manjur. Cudahin. Mau ngapain ntar kemarin malam ini bukan monyet. Aduh. Astagfirullahaladzim. Benar-benar bukan setan ini mah. Bang, ono ada apaan bang? Rame-rame bang. Yuk, kita lihat dulu yuk. Kita lihat kebenarannya nih. Lah, ya, Bang, ini ada apa ini? Ya Allah. Nya, Bang. Bujuk buset. Asli ini. Buset enak lo ini. Kagak bener ngurusinnya lo tuh. Nya nyariin lu kemana baik. Lu sadar kagak lo? Makan monyet pengen nih. Tuh, aduh. Ini. Mohon maaf ya. Mohon maaf nih pada lu tong pada yang ronda nih. Ini sebetulnya nih pada lu yang pada ngaji ya neng ya. Ini sebetulnya anak bapak ini. Waduh. Bukan pampir nih asli tuh. Coba tuh, tabokin tuh. Tuh. Coba lu pegang tuh. Ini anak babe. Iya. Iya. Ilok begini rupanya ini. Lah, emang menciptakan gua dah. Pantesan saya bacain bakal nggak mempan ini. Iya. Bang, ini anak aye lantaran ini bang ditinggal kawin sama dedemenannya jadinya lumong begini bang. Istighfar apa lu? Hampir lumong ini kayak ini. Hampir lumong. Iya, maaf ya bang ya, maaf ya. Maaf bang.